Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal nettkemmil ad d-nettawi ameslay ɣef wayen i iḍerrun i JSK, akken teẓram, mazal Leqbayel ur tt-belɛen ara akken i qqaren s taɛrabt, n'ont pas encore avalé s tṛumit ayen akka i d-yeḍran akkaki. Ihi nruḥ ad nwali, ad nettwali akkaki timuɣliwin, yal yiwen neɣ yiwet i iḥemmlen JSK, tikkelt ad nruḥ tikkelt nniḍen, acku iɛedda-d tikwal akkaki d-ittɛeddi di TQ5, ladɣa ayen icudden ɣer JSK, win yettawin JSK deg wul-is, ama asmi yella di Legliz neɣ di tmurt akka tura, waki d Yidir Bagdi ma iniɣ. Azul fell-ak a Yidir. Azul a Racid, ansuf yes-k, ansuf s wigad akk aɣ-d-yessiwalen di rebɛa tɣemmar n ddunit, ama di tmurt, ama di lɣerba. Tanemmirt tameqqrant mi d iyi-tefkiḍ afud ad d-hedreɣ ɣef wayen yeɛnan ilmeẓyen n Leqbayel neɣ la JS Kabylie. Keččini d aqbayli yettidiren di Bumerdas, tettiliḍ yal tikkelt ɣer tama n JSK, u tḥemmleḍ-tt aṭas, u tezgiḍ txeddmeḍ sridat, les directs, deg uẓeṭṭa n tmetti, tabaɛen-k aṭas n Yiqbayliyen, ḥemmlen ayen teqqareḍ, xaṭer theddreḍ seg wul. Wi yufan ad nẓer Yidir d acu d aḥulfu-ines, mais ayen akk yeḍran akka deg ubeddel-agi n tmehla, la direction n JSK, i iruḥen si Mellal d terbaɛt-is ar Yazid Yarican ɣer terbaɛt-is. Acu d tamuɣli-inek a Yidir? Tamuɣli-inu, Racid a gma, d lḥaǧa ur nessefraḥ ara. Ayen yeɛnan ilmeẓyen-agi neɣ Leqbayel, ma nniɣ-ak-id, nesḥess i tiyita, nekkini s yiman-iw, sḥesseɣ i tiyita, sḥesseɣ, nettwaḥqer, nettwaɛḍer, nettwaɛfes, mačči kan si tamaḍt n Leqbayel-nneɣ merra, si tamaḍt n lḥukuma, si tamaḍt n l'arbitrage, si tamaḍt n les confédérations algériennes de football, c'est la confédération algérienne d'arbitrage, ayen yeɛnan nekkni daɣen, daɣen Racid a gma, i daɣen nɣan aṭas, aṭas, aṭas d les KDS-agi i d-iheddren di les plateaux n télévision Ziggo, nɣan-aneɣ-d a Racid a gma. Bɣan ad aɣ-kksen la JS Kabylie. La JS Kabylie, ar ɣur-neɣ nekkni s imesdurar, s Leqbayel, s Iḥermiyen, s Inifiyen, mačči kan c'est un club de football. C'est une identité a Racid a gma, c'est un symbole. D nettat i ɣ-issemlalayen, d nettat i ɣ-issefraḥen, d nettat i d aɣ-issruyen. Tura nekkini, iɣaḍ-iyi lḥal aṭas, aṭas. Ur lliɣ ara dagi, ur d-ruḥeɣ ara, mi d iyi-tefkiḍ asawaḍ ad d-hedreɣ bac ad difandiɣ lɛibad, neɣ ad difandiɣ irgazen, neɣ ad difandiɣ imḍebbren terbaɛt-agi-nneɣ n yilmeẓyen n Leqbayel. Yettuɣaḍ, Racid a gma, am akken ad aɣ-kksen abernus, kksen-aɣ leɛnayet. Wigad-agi d-yusan akkagi, ur d-usan ara s lḥaǧa, s ubrid zeddigen, s ubrid yellan, usan-d s lqewwa, bac akken ad aɣ-tt-kksen. Ini-as a baba wten-aɣ, ini-as a mma ɛeqlen-aɣ. Alors nekkni tura, JSK-agi, wigad-agi d-yusan tura, i yellan imḍebbren-agi n tura, ur d-qqareɣ ara ismawen-nsen, axaṭer nerẓeg-it. Ṭṭfen tarbaɛt-agi si 2010 armi 2017, ssawḍen-tt a Racid a gma ar lqaɛ, armi truḥ armi ar la relégation. Asawaḍ-nneɣ, asiwel-nneɣ, tiɣri-nneɣ, ma tṣubb JSK, ma ur tṣubb ara JSK, ma tṣubb JSK. Alors tura medden leɛben ɣef les titres, nekkni nleɛb ɣef la maintenance. Neqqar-as ma tt-ider la JSK ur tṣubbu ara. Rẓan-tt, ssexnansent, rewlen. Lḥemdulillah, yusa-d wergaz-agi, Mass Mellal, akked Ibud Mulud, ḥyan-tt-id, refden-tt-id, rran-as-d ṛṛuḥ. Newwi le titre, nlɛeb deux finales, lḥemdulillah, nuɣal-d, yuɣal-aneɣ-d ṛṛuḥ, am wakken seg wasmi i d aɣ-d-kkseɣ. Meɣ kan yiwet tikti a Racid a gma, semḥ-iyi ad tt-id-rnuɣ akka gar tacciwin. Maɛlic. 270 a Racid a gma, 270 i yemmuten di times-agi yejjujeḥ n tmes di tmura n Leqbayel, di tamaḍt n Leqbayel d tirni s umata, am Tubiret, am Bgayet, am Tizi Wezzu, wigad-agi uɣalen-d s lqewwa, a Racid a xuya, a Racid a xuya, mmuten yergazen, mmuten tilawin, mmuten warrac imecṭaḥ, mmuten lḥayawan, mmuten yexfan, mmuten ṭṭjur, aceṭṭeḥ n ṣiḍ-bren a Racid a xuya, zdat n le siège de la JSK, wigad-agi ur sɛin ara nnif, nnif ɛefsen-t a Racid a xuya. Wagi d lḥaǧa i d aɣ-iqerḥen aṭas, aṭas, aṭas a Racid a xuya. Mass Mellal ur tt-ixdim ara, Ibud Mulud ur tt-ixdim ara. C'est des rassembleurs wigad-agi. Agad Rebbi ma twalaḍ la vidéo a Racid, ad nettesruy i lɛibad mmuten twaculin, wigad-agi ceṭṭḥen devant le siège de la JSK mi wwin, mi yeffeɣ Mellal. Ayɣer Mellal-agi? D acu i yexdem Mellal-agi? Yessuli-tt-id, irfed-itt-id, icejjeɛ-itt, tekksen-t, yerna kksen-t s lbaṭel. A wi yufan a Racid a gma, tiɣri-agi-inu ad tɛeddi, anga ma llan si Leqbayel s umata, ad d-fken afus deg ufus, ad d-smeḥsen i tiɣri-agi, ad d-tuɣal JSK s afus-nneɣ. Ma truḥ-aɣ la JSK a Racid a gma, teɣli lḥerma-nneɣ, teɣli tirrugza-nneɣ, yeɣli nnif-nneɣ. S tidet a Yidir, d ayen yesseḥzanen aṭas, aṭas, akka i t-id-tenniḍ, mazal ur neṣfi ara imeṭṭawen-nneɣ ɣef wayen mazal ttmettaten ar tura yakaki, abeddel-agi n tmehla n JSK, truḥ, ferḥen yis, wwin-d iḍebbalen, d ayen akka i yettwahmen yakk Iqbayliyen, wanect-agi urǧin ad t-nettu. Tura ad nruḥ s ayen nniḍen, aseqsi nniḍen, Mass Yidir Bagdi, d akken acu yessewhamen, anda medden yakk, tirebbuɛ yakk, mačči ḥaca JSK, ad ttrun ɣef lqella n yedrimen, aṭas ur nefhimen ara amek akka ad d-awin amyurar, ɣas ulamma ifaz d aqbayli, Karim Ziani si Fransa, maca ur yesɛi ara tirmit neɣ l'expérience di lmanagement, comme entraîneur neɣ comme manager, wwin-t-id s ssuma ɣlayen aṭas aṭas, 500 imelyan i ccher, alors que s la JSK ad yawi l'expérience, alors que voilà la différence gar-as netta d Kamal Abdeslam, qui est un ancien joueur, un talentueux, d win yessnen mliḥ axxam n JSK. La différence de salaire gar-asen ahat tɛedda yakin waḥed 25 iberdan ay yettwaxelleṣ. Karim Ziani ur yesɛi aucune expérience, c'est un jeune, contrairement à Kamal Abdeslam, d mmi-s n tmurt i yessen mliḥ axxam, u d aqdim, yesɛa une grande expérience. D acu d tamuɣli-inek ɣef annect-agi? Racid, aɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant imi d-tefkiḍ la question-agi. Ad ak-d-iniɣ, d ayen ur yettamen urwiḥ. Qqaren-ak tadrimt ulac, JSK txuṣṣ tadrimt, wwin-d Ziyan, Karim Ziyani, ur nesɛi ula d yiwet lmuɛalaqa nettat d ilemẓiyen n Leqbayel, nettat d la JS Kabylie. Par contre, nekkni dagi llan iqeddcen, wigad iqeddcen ɣef la JSK, semman-asen aɛessasen, semman-asen imakaren. Akka m-d-iniɣ, Mass Ibud Mulud d aɛessas n wexxam, d aɛessas n la JS Kabylie. Di la JS Kabylie i d as-teɣli tmiṭ. Ilul di Bni Dwala, yeɣra di Bni Dwala, yekker-d di la JSK, ixdem. A Yidir, ma ulac aɣilif, At Dwala, At Dwala, mačči Bni Dwala. At Dwala. At Dwala, yerbeḥ a Racid, aɛṭik ṣṣeḥḥa mi d i-d-terriḍ s abrid. Fkan-d argaz, d aɛessas n wexxam, d aɛessas n la JS Kabylie, yettnaɣ, mačči d win i yettmuqulen s idrimen, mačči d win i yettmuqulen ayen nniḍen, yettmuqul ɣer lḥerma, yettmuqul ɣef nnif. Nekkini, Ibud Mulud, d lɛebd i ssneɣ, d lɛebd i ttɛezzaɣ, ur t-ssineɣ ara lḥiɣ yid-s, ssneɣ-t en tant que sportif. Atan ur yeṭṭalab ara iṣurdiyen, qqaren-as yettaɣ aya, yettaɣ aya, ixeddem aya, ixeddem aya. Ad d-uɣaleɣ ɣer Abdeslam Kamal. C'est le DTS de la JS Kabylie. C'est un enfant du, d mmi-s n tmurt, d mmi-s n la JS Kabylie. Ixdem akk les catégories n la JSK. Issen axxam, issen kullec. Nekk ẓriɣ-t, Abdeslam, hedṛeɣ yid-s di Fort de l'Eau, di l'hôtel Hirondelle, hedṛeɣ yid-s, d mmi-s n tmurt, d win i iḥemmel la JSK, ilul-d din, ad immet din. Acu i lmuɛalaqa i yesɛa Karim Ziyani avec la JSK armi t-id-wwin avec un protocole de l'aéroport, ass-nni d le ministre i d-yusan, neɣ le président i d-yusan si Fransa. Ur yesɛi aucune relation avec la JS Kabylie, ttaken-as 500 millions, une villa, plus un véhicule de service. Par contre, nekkni nella Abdeslam Kamal, Ixeddem s nnif d lḥerma, ixeddem i tirrugza, ur ixeddem ara s yidrimen. Ibudd Mulud kif kif. Ad d-uɣaleɣ di leɛnit-ik, ad yi-tsemḥeḍ a Racid, qbel ad ttuɣ tagi, gar tacciwin. Ini-as Yarican iḍelli. Ini-as nekkini, asma-nni a Racid a gma, ad tewteḍ agejdur s uqerdac, ad ddmeḍ aqerdac, ad tewteḍ agejdur. Ini-as ad jemɛeɣ ayen akk yellan, ama d lestaff, ama la direction, ad tt-id-awiɣ ɣer dagi ar Bir Xadem. Nekkini les déplacements bac ad ttruḥuɣ ɣer Tizi Uzzu, matin et soir, ala. Donc tura a Racid a xuya, dayen la JSK neɣ truḥ, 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 truḥ. Ad tt-id-yawi ar Lezzayer. Ayɣer ur teṭṭef ara un club di Alger, a Racid a xuya? Ayɣer ur yettmuqul ara les clubs wiyaḍ di Alger ten-iṭṭef? Ad aɣ-ikkes la JSK, ad tt-yawi ar Lezzayer. Nekkini semmaɣ-as JSKDS, la Jeunesse Sportive des Kabyles de Service. Ad aɣ-ttawin, i ma wwin kullec la JSK, acu ad aɣ-d-iqqimen tura? Qqimen-aɣ-d At Dwala, qqimen-aɣ-d Bgayet, le MOB. Nekkini a Racid, d win i iḥemmel la JSK. Ma mazal wigad-agi, wallahi, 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 ur kcimeɣ ɣer lestad, ur tt-ttwaliɣ di la télévision, ur tt-smeḥsiseɣ, ur ttnadiɣ ɣef lexbarat-ines, ur akk ad tt-ilɛeb ddaw uxxam, ma tekcem-d s axxam, ad ffɣeɣ. Ma yella yuɣal-d yergazen n lɛali, bḥal Muselṭin, ama d-iniɣ Ibudd Mulud, ama d-iniɣ Mellal, ama d-iniɣ Rebrab, at nnif d lḥerma, yettnaɣen ɣef tirrugza, yettnaɣen ɣef nnif d lḥerma. La JSK lḥerma, a Racid a xuya, la JSK c'est une identité. Ad nuɣal la JSK d arraw-is, tessemlal-aneɣ, tḥemmel-aneɣ, nḥemmel-itt, ma yella d wigad-agi ttaṭṭfen, wallahi a Racid a xuya, ma lukan ad tt-ilɛeb deg uxxam ad ffɣeɣ. Atan wayen i iqerḥ-iyi, nniɣ-t-id, a wi yufan akken ma llan s yimesdurar, d tiɣri taqerḥant ay d-greɣ, Yidir Bagdi d mmi-s n Buhni yeɣran di Bumerdas, greɣ tiɣri taqerḥant, 70 sna di leɛmer-iw, leɛmer teḍri tamsalt am tagi i la JS Kabylie. Tura ma yella nnif, la lḥerma, tella tirrugza n Leqbayel n ṣṣeḥ, mačči les KDS neɣ les Kabichou, atan twalam, kksen-aɣ la Kabylie, sserɣen-aɣ la Kabylie, rnan-aɣ JSK, tura iwumi ad d-nini nekkni d irgazen? Et pourtant Leqbayel d irgazen. Afus deg ufus ay atmaten, afus deg ufus ad d-tuɣal JSK, ad ken-ihdu Rebbi. 100 000 i uxxam, ad d-nejmeɛ tadrimt. Ad d-nejmeɛ tadrimt, ad tt-id-nḥer, ma d tadrimt-agi, nekk Bucban ad zzenzeɣ, alamma d lqecc-iw ad t-zzenzeɣ, bac akken ad d-tuɣal JSK-agi. Afus deg ufus, boycottant madam ṭṭfen-tt wigad-agi, ulac lestad, ulac la télévision, ad nezhen nitni ccher, cehrayen, ad d-afen iman-nsen weḥd-sen. Ay atmaten, ḥadret nnif, ay atmaten, ḥadret tirrugza. Pacifiquement, soyons unis pour la JS Kabylie. La JSK, ce n'est pas un club sportif. Nekkini, tikti-inu, tant que ṭṭfen-tt wigad-agi, ad ruḥeɣ ad supportiɣ l'US At Dwala akked le MOB n Bgayet. Wamma JS Kabylie, kkseɣ-tt seg wul-iw, mačči d JSK-nni n zik i yellan. Asmi tt-ṭṭfen yergazen, asmi tt-ṭṭfen izmawen, mmuten fell-as yergazen, ad ten-irḥem Rebbi. Ad s-nezheɣ ma tuɣal-d. Ma yella d wigad-agi i tt-ṭṭfen, nekkini ad supportiɣ At Dwala, neɣ ad supportiɣ Bgayet. Tanemmirt. Tanemmirt, a Yidir. A Yidir, tenniḍ-d awal, enfin, tamawt teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, d akken Yarican, d ayen iwala, ɣriɣ belli s-neqqar belli ad nuɣal JSK txeddem Ɛin Benyan di Alger. Ci tenniḍ Bir Xadem, waqila yenna-d Ɛin Benyan, kif kif yeɛni, di Alger. Wac taki i yessewhamen d akken winat Crif Mellal icar-as acḥal aya mi d-imeslay ɣef JSA, yenna-k yugad JSK tuɣal Jeunesse Sportive d'Alger, ahat wini i d iswi-nsen, bugad-agi i d-iwwin akkaki, parce que yella le plan uɣawas deffir, d akken awal-nni le K iqerḥ-iten aṭas, aṭas, mazal teqqim-asen d akken nitni bɣan waqila, sliɣ, akka i sliɣ, wis ma d ṣṣeḥ, bɣan ad beddlen akk les noms de club, anda ad tili tamurt neɣ une région, akken i qqaren nitni, lmenṭiqa, ur bɣan ara ad yili le K-nni, bɣan ad tt-id-rren comme nom de ville, comme l'USS n Sṭif, l'USMA d'Alger, neɣ et cetera. Donc, ahat yella wigad yeqqaren belli le plan n wanect-agi bɣan ad tt-id-kksen seg ufus n Mellal, i wakken ils vont la dékabiliser, doucement, doucement, xedmen ayen i sen-ihwan, gar wayen i sen-ihwan, ilaq ad kksen akk isem-agi n JSK, tuɣal soit Jeunesse Sportive de Tizi Ouzou. Ma twaliḍ, acu yessewhamen, d akken le nouveau staff i d-wwin, wwin-d yiwen i ixeddmen di la FAF. Ma twalam ad d-awin yiwen ixeddmen di la FAF, c'est le directeur administratif, ça veut dire le plan-agi ad truḥun ɣur-s, c'est-à-dire s yis i zemren ad dlen akk, ad xedmen akk ayen i sen-yehwan. D acu d tamuɣli-inek ɣef wannect-agi? Daymi, Racid, ayen akka d-tenniḍ d ayen yellan d tidet, wwin-t-id bac ad rẓen la JSK, bac akken ad tt-ssexnunsen, dayen texnunes, bac ad tt-kksen radier à vie. La JSK Kabylie, isem-agi-ines a Racid a gma, Boumediene, il a essayé partout, yeɛreḍ acḥal d abrid bac akken ad ikkes isem-agi-ines JS Kabylie, yerra-tt JET, Jeunesse Électronique Tizi Ouzou, yerra-tt JS Kawkabi, ur tt-kkisen ara, llan yergazen. Yenna-yas Meɛṭub a Racid a gma, yenna-yas, ma kksen-aɣ la JSK, acu ɣ-d-mazal tura? Tura llan yergazen, ad d-greɣ tiɣri daɣen, ad s-d-ɛawdeɣ, ad s-d-alseɣ i tiɣri-agi. Nesɛa ifennanen a Racid a gma, nesɛa ifennanen, nesɛa idrimen. Ad d-fken tadrimt, nesɛa les bienfaiteurs, Allah ibarek, akka am la Soummam, akka am Rebrab, akka am wayeḍ, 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 wayeḍ. I d lweqt ad d-gren ifassen-nsen a Racid a xuya, ad wten ifassen ar lǧib, ad d-nekkes la JSK seg ufus n lɛibad-agi. Wigad-agi bɣan spécialement bac ad terreẓ, mačči le club de football i ttnadin bac akken ad t-sselḥuyen, bac ad yuɣal d aselway d'un club de football, iruḥ ar la JSK bac ad terreẓ. Ma terreẓ la JSK, dayen nerreẓ, ur d-iqqim wacemma a Racid a xuya. Taqbaylit-nneɣ, la Kabylie-nneɣ terɣa, la Kabylie-nneɣ, Leqbayel-nneɣ mmuten. Rnan-aɣ JSK-agi-nneɣ, atan daɣen ad aɣ-ttnɣen, acu ɣ-d-iqqim tura? Ur d-iqqim wacemma. Awal nniɣ-ak-t-id, a wi yufan s Leqbayel-agi-nneɣ, i qqareɣ nekkini mačči d irgazen ad d-sitiɣ dagi, neɣ ad d-ifandiɣ flan, neɣ d flan, neɣ d flan. Nettwali acu i iḍerrun, Mellal-agi iruḥ-d a Racid a gma, d ayen akk teẓram, d ayen akk ẓran medden, yeǧǧa tawacult-nnes, iruḥ-d, yewwi-t nnif, issuli-tt-id, issemlal tiwaculin, issemlal les joueurs, yettruḥ ar tudrin, yettas-d, ttruḥent tilawin ar stade 1er novembre. D lḥaǧa i yessefraḥen a Racid. Tuli-d, newwi un titre, newwi la coupe de la Ligue, neklasi cinquième aseggas-a, neklasi deuxième l'année passée. Icebba ya Rebbi a Racid a gma, yexdem wergaz-agi. Mais Leqbayel-nneɣ ilaq ad t-ɛawnen wigad yesɛan tadrimt. Ad wten ar lǧib, ad t-ɛawnen, ad yuɣal, ayen akk yettruẓun yettnejbar. Ma yili lḥaǧa terreẓ a Racid a gma, ad tennejbar, ad d-tuɣal s abrid-is. Ma yiwen yemmut ur d-yettuɣal ara a Racid. Ma temmut JSK ur d-tettuɣal ara. Ata wayen d-lliɣ, tura nekkini, aql-i hemma-ak-d ttwajerḥeɣ, ttwajerḥeɣ. Yuɣal-iyi tura, wallahi ya Racid, mi ara ttnadiɣ ɣef les informations la JSK, mi ara ttnadiɣ ad waliɣ JSK, ma ẓriɣ le score, ma ẓriɣ aya, ma ẓriɣ aya nniḍen. Tixsi i tt-yenɣan d idammen-is a Racid a xuya. Tura mer Leqbayel ad d-kkren, wa s tedrimt, wa s wawal, nekkini ruḥeɣ s ldiḍ ar Tizi Wezzu, wallahi Racid a xuya, wallahi lɛaḍim, j'avais des larmes aux yeux, ad ttruɣ a Racid, ad ttruɣ. Ad truḍ ma twaliḍ un club avec sept titres, Allah ibarek, l'Afrique akk tdomini-tt, tuɣal tura ad nuɣal ad aɣ-truḥ, icebba ya Rebbi, d lawan ad d-nger ifassen-nneɣ, wa lǧib, wa s tiɣri, wa s, ad d-tuɣal la JS. Mazal ad yekfu, ad d-tuɣal la JSK s imawlan-is, ad d-tuɣal la JSK s arraw. Mazal ad iṭuqqet umeslay ɣef JSK, acku aṭas ad d-yilin les développements ɣer zdat. Ad nuɣal ahat ɣur-k, ad d-tefkeḍ tiktiwin-inek, daɣen ad nmuqel tiktiwin nniḍen n wigad i tt-iḥemmlen JSK am kečč, a wi yufan tuɣal ad d-tiniḍ kaki, acu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ, ur k-id-steqsaɣ fell-as uqbel ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ. Ya Racid, nekkini, acu ara d-iniɣ? Ini-as uzger s waṭṭawen merra, nettwali merra. Ma yella tura neǧǧa-tt truḥ, neǧǧa-tt truḥ, dayen truḥ. Icebba Rebbi tura kan d-sitiɣ ifennanen-agi yettɣennin fell-as akkagi, zemren ad tt-ɛawnen a Racid a xuya. Keččini aql-ak-id s yiman-ik di la télévision, ad tqeddceḍ ṣṣbeḥ tameddit, aql-ak-id ɣef JSK. Berbère TV ṣṣbeḥ tameddit ɣef JSK. Ula d tilawin kkatent ɣef JSK. Tagi d lḥerma-nneɣ a Racid, d nnif-nneɣ. C'est notre identité, c'est notre symbole. Acu ki ttruḥeɣ ad supportiɣ Lmuludya. Wwin-aɣ-d Karim Ziyani bac ad t-rẓen. Wwin-aɣ-d Ḥaǧ Duxa bac ad t-, amek yella zik le meilleur joueur la JS Kabylie, ad d-sitiɣ isem-is, win iruḥen ar Tunes, ar l'US Tunis, l'arrière gauche, iruḥ yettxelliṣ-it Mellal s 30 imelyunen. Amek Dduḥa d amɣar, retraité, ce n'est pas un care home, a Racid. It's not care home. Ce n'est pas un care home bac ad iruḥ ad yesɛeddi 300 melyun i waggur. Ulac ajwar ixelṣen la JSK 300 melyun. Ilaq ad nejber la JSK, ad nerr akked wigad-agi ttaṭṭfen akkagi, ilaq ad aɣ-d-fken lemḥasba si 2010 armi 2017. Anwa nẓer anda ddan idrimen la JSK-agi. Wama Mellal, ad d-nini ulac idrimen, mi yella le titre. Ibeggen-aneɣ-d axeddim-ines. Tura nekkini ad d-iniɣ, ad ig Rebbi, ncallah, ad d-uɣalen, wigad ad aɣ-tt-id-ṣeggmen, wigad ad aɣ-isefḍen imeṭṭawen-agi, wigad ad aɣ-tt-id-rren s abrid, ad aɣ-tt-id-rren d ayla-nneɣ, d rrezq-nneɣ, d tukci n Rebbi. Yemmut Xalifa Ɛebdelqader, fell-as ad t-yerḥem Rebbi. Mmuten d ijewwar, fell-as ad ten-yerḥem Rebbi. Atan twalaḍ acu ixeddem Ibudd Mulud, acu ixeddem Mellal, acu ixeddmen wiyaḍ, acu txeddmeḍ keččini. Wamma nekkni, lecɣal n taddart meqqrit. Nekkni nezga-d meẓẓiyit. JSK meqqret a Racid, nekkni meẓẓiyit. A wi yufan, umuma ad iger yiwen tiɣri akkagi, a wi yufan ad as-isel. Ad as-isel, bac akkenni win yesɛan cwiya deg idrimen, di tedrimt, ad ɣ-d-iɛawen, wa s umeslay, wa ad yuɣal rrbeḥ tamurt, ncallah, Racid. Tanemmirt, Mass Bagdi Yidir, ad nuɣal, akka i t-id-nniɣ, war ccek, acku aṭas ad yilin ɣer zdat f JSK, sya ɣer din, u sya nemlil daɣen d wiyaḍ i iḥemmlen JSK, ad d-ihḍren fell-as, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit. Ad isahel Rebbi a Racid, afud igerrzen, u bqa ɛla xir. Tanemmirt.